Webunge ya Kitutu Masawe me kaunti ya Nyamira Cliff Gesairo Mbane nigo litkulia lero agendera kuigora amagendero ayo abeire kagwikirania ase bunge yo unenjere yemo yo kogendera wonchuriria amagima y'abananchi nabo igogokinia ebirengo byamagacho ase chiskuru che serikali okwanira umusangirekano munene muno bw'abananchi chinga kichyo kuigora ebirase amana amagendera nde yengencho muno ase skuru y'oboroso ya Kiogutwa SDA meya ward ya Manga skuru y'oboroso ya Nyaibasa meya ward ya Gachuba nabo yige skuru y'oboroso ya Liomoro meya ward ya Kemera nigo mujumbe Gisaira mu cyabamerere baye bage siasa abagendete kubwatuka propaganda kitali chindonge kubwatakana n'amagendero ayagendete goikiraniwa obono igo mulkito Steven Nyarikie Mbunde noroboturu Nenjere yemo yo kwendera gotingia masomo anene mono ase bunge ya Kitutu Masaba igo mujumbe bororo moske Cliff Mbane Gesairo ritkoria rero aigora ebirasi ase eskuru ya Kiogutwa SDA yogotoke ward ya Manga abo ase eskuru ya Nyaibasa yogotoka ase ward ya Gachuba ase boigo aigora eskuru ya Liomoro imeye ward ya Kemera munenjere yemo yo kwenekinga bagetutu ngo beka bare bosio amagendero anene mono asobwa gachibwe ebirasi mabere mukombeka sama ningewaomba mugendere kutubeka sama sabo mpaka tutabuki sabari abagote abenyongo ke batekera mugani nyongo ite atekere to sabe iyo tubeka sama sabo nyasa tutangane tubakorere munokugani kwaye twarosiri birasi byaga ebirasi bibwate tiles lockers chairs a ceiling a whiteboard ebirasi kao kwana ekerekyo moske Cliff Mbane Gesairo igekerekyo atuguteire chinguma chiria bamereri baye babere bakobeka bosio nga nigo ataraikirani buya asensemo ye pasari abaiga magendero aho igento abamochiri na kweranga ige bunge ya Kitutu Masaba yanyora magendero amanke kubwatekana no goswa kwa ya BC transparency mo baza kutegera propaganda na Gesairo keire pasari kana motebi ayen 0 kwa kanyorire buno ndusiri 0 mpaka 3 no kuna okay 0 12 oso mwana secondary 0 12 omwana we college 0 12 omwana we university buno kuna ko okay kwa garanti gana talibo ekyagera abantu baigwetibuya kero mutaka konyore besa aba tagete bake banyore eyende abantu banangeri goteri iche ebesa ino amagendero basaris eyera kero mwachire kondora kamusara karikane na kunko munchaiga nara na ino ngakimoko chinga kichecho nigo mujumbe Cliff Mbane Gesairo hatebire nga nere byo mugusi atena Dr. Fred Okengo Matiangi bari abagosugunana igoti ya Dr. Fred Okengo Matiangi nere byo batige iriyo kwenekinga obochori boracheko babo korekana so mwako 2027 mbochikobeka baraya baya abisi achire gutebera ngo endeke bachikuryo sora bera muri banya kwera hana mukamatu hakuna maziwa ebirasi ebinaro siria ngoberane duka nimepewa pesa ya wananchi bali baba tane ngombe babo kama ababo toraigo na yebesa ya inuba yibe nichega mbatebi na genda state house kwa kunde birasi bitano remerege echiche birasi bibere ngego igondo kurwani matiani na nemo boa kama kimo chako kimoto na ndio muno mugusi tutasimama pamoja asensemo ya menyi be bunge yo nigo igo bagendere kumwakire koko omujumbo yobogetutu
obosio bw'obochori bw'omwaka 2027 nigo omojumbo Kitumasaba Mosque Clive Gisairo agendere kobeka esegetong'anire buya omogusi aso enyomba y'omogusianire mono ase echama ya Jubilee eriokomosira Dr. Fred Matiang'i korwa ase skuru ya Kyoguto yegotoka ase wadi ya Mangase bunge ya Kitumasaba ime county ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV Getera Nyariki Steven Embonde.